Nelitum aningkanvang ta la rong ro chepaklarji aphan ke nelitum KSLA la RKYC pu youth pen lo rong si sarpi sarpo pu cherong cherek pensi nelitum pusi kam klembomlo. Lasi horwet pen ke nelitum le kechiklem ne atovar kali. La PWD ali pina National Highway 39 pen dak Arja Road an 1 kilometer do. Sitame ningkan 6 bak ta susedet tahai pame ba an dokok tahai pame. Sita department pen nangklem avedet. Sitame nelitum Tangte nangli lam bengpet phong. Oh, chapotha. La PWD department ta ningkanvang ya labangso atovar nangchesapha ave ma? Oh, laso abangke neli pu kalilo ta dak kadokave ta dorso angkang an abangke theklong tahai po bon. Nanglitum labangso atovar ke konat division purilo? La Chokihola ke subdivision ma kali? Silonia no ne? Kali Silonia, Chokihola. Oh, Chokihola lo ne ne. Chokihola ta na an abang chinine de, chinine po chinine sitame labangke sitame nangklemkledetlo. Neli nangpupo, Prabhat Terang si puji bon. Prabhat Bey, Prabhat Bey. Oh, acha, acha, acha. Sita labang neli chinine ta department ali pina sitame nelitum ke rong ro kachelat ke ko mesen ni ajo khilu ta chelatji, pu ingram chai ke bini nono ke chethan na thai do to dopik. Lasi ante nangtum labangso arong amen kopiklo? Lake pudalte nombor adorso rong kethe puta pu. Oh, lapulo. Sir tu. Lapen ke lasi dak ke pudalte Thong Nokbe pu Thong Nokbe High School he. Dak ke chethang nai dim lo. Sitame nyo la pu abang ke develop le pinlo pudamlo pute, lake kene je KSLA ne non pu thek oi develop sa lake KSLA cable, oh. Punik tha. To, tangte ningkanvang ason nangtha si pining tame RKYC pen la rong the KSS ni pen chepatir bon si ningkanvang ason klemponlo lapen kethe ding atum tame anang cheraplo sang han punang sami lahai danglok pen kecho ahormu sami la anang cheraplo la number dorso along do atum an kethe ding aphan choro parpiklo. Lasi ningkan pen ne abangke lapulo ningkanvang ason nangtha klem abangke ine labangke Arja Road abangke lake ine ke department source klem nangji. Lasi labangke department source nangklemte pusi ine ke kala tengah delo. Katu pada. Non. Karbi Anglong nangkamri apot lasi itum la pini akam lapulo ningkanvang ason RKYC lapen rong kethe KSS unit pen cherap ket pen ningkanvang ason la ali pangthai lason ningkanvang itum dengponbom lasi pini thos tame la rong rup kethe ding atum cherap pensi ningkanvang asonsi klemponbomlo.